Sile thawngṭha chimtu ca thla cam ta si lo. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Na bia na kan pek caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Cathiang na kan pek caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Cu cathiang a chim a kan chim lengmang tu pastor te hna zong na kan pek caah kan i lawm tuk. Tu zing ka caan zongah na salpa hmang na bia na kan pek ṭhan lai caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Kannih a ngaitu vialte hna kan thinlung hi nangmah nih kan sersiam ṭhan rih. Na bia a tlak tikah a luh tikah kan theih tikah hin khuaruahhar kan nunnak zongah thazaang a kan petu, nun a kan chimtu, fim a kan chimtu, lam a kan hruaitu le na dawtnak thuk chin kau chin kan hngalhnak ah cang seh law Khrih nangmah sunparnak ca nunnak kan hmannak zongah cang ko seh tiah thla kan cam. Na salpa nunnak hmurka nunnak nangmah nih hmang ṭhan rih. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin zong kei caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm. Pathian ka thangṭhat. Online a kan pelpitu siseh, hika tlangthiang hong chuakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin ah ruahṭi awk kan duhmi cu Daniel nunnak chungin cawntlak Daniel nun timi hi a si. Le cute cu Pathian bia ka hin ka van rel ta lai i kan tarmi ah khan Daniel pakhatnak tin sinain a dihlak nawn in kai thimmi kha si le pakhat te van rel ka duhmi cu Daniel pahnihnak a hme 27 le 28 hi a si. Daniel a ngan pahnih a hme 27 28. Daniel nih cun siangpahrang cu a leh i siangpahrang nih hngalh a duhmi biathli cu mifim ahohmanh nih si hna seh, khuachia ṭhawl thiam ahohmanh nih si hna seh, mang ih thiam ahohmanh nih si hna seh, na sinah an phuang kho lai lo. Sihmanhsehlaw vancung ah khin biathli a phuang khotu Pathian pakhat a um i amah nih cun siangpahrang Nebuchadnezzar cu hmailei ah zei thil dah a um lai ti kha aan chimh cang. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cawntlak Daniel nun kan ti tikah hin cawntlak vawlei cungah hin vawlei cung hi a thiam deuhmi nih an chim tikah cawnnak hmun a si an ti. Thih hlan lo cawnnak hmun a si ti si. Cucaah cun cawntlak mi thil hi a rak tam ko ti kha a fiang ngaite. Cun thlarau ram zongah cu ṭhiamṭhiam cawnnak, thlarau ram lei ah cawnnak a nei lomi cu kan ṭhang lo tinak kha si. Cawnnak kan thih tiang hrimhrim thlan khuri kan luh lai tiang hrimhrim kan cawn peng tikah khan Pathian nih kan nunnak cio ah chimh a kan duhmi kha a kan theihter peng. Kan thawngṭha chimtu hna, kan pastor hna, evangelist hna zong nih an kan chimh lengmang kan sate nih hrinṭhannak cu thathutnak he ai pehtlai lo an ti. Thathutnak he hin ai ralkah ti si le a sullam cu thlarau lei zong ah hin cawnnak kan huam lo ahcun cawn kan huam lo ahcun kan ṭhang lo tinak kha a si. Zei ruangah dah vawlei cungah sianginn kan kai ti ahcun cawnnak pakhatkhat kha kanmah nak i a rak thiam deuhmi, kanmah nak i a rak fim deuhmi, kanmah rak nih mah le an fil cio kha an rak ṭial tikah cu an ṭialmi kan va cawnmi kha a si. Sianginn a kaimi paohpaoh nih kan theih ding, kan rak theihmi kan theih peng ding cu khi kan va cawnmi khi a rak thei deuhmi nih an rak ṭialmi a si ti kha kan theih peng a hau. Le cucaah cun cawnnak hi a biapi ngaingaimi a si. Cu cawnnak lakah cun thlarau lei cawnnak kan timi hi a biapi khun. Thlarau lei cawnnak cu thlarau mit na, na mit a fim le fim lo kha an tahtu a kan tahtu a si. Thlarau lei na mit a fim si ahcun zungzal he ai pehmi mit au kha na nei zungzal lai. Ka nolh ṭhan lai. Thlarau lei ah a ṭhangmi. thlarau lei ah mit a fimmi, thlarau lei ah a sang deuhmi na si ahcun zungzal he ai pehmi mit na au peng lai. Tuzing ah breakfast na eimi zong kha zungzal he ai pehmi a si. Tuzing i hika i na ratmi zong hi zungzal he ai pehmi a si. Tuzing i khua kan ruahmi, khua kan tuaktanmi, kan cawl kan canghnak vialte kha zungzal he ai pehmi rak si. Le cucaah cun zungzal he ai pehmi thlarau lei ram ah cawn awk tlak thil tam tuk a um. Cawn awk tlak minung tam tuk an um i cu lakah Daniel hi cawn awk tlak taktak ah keimah nih cun ka ruahmi si ve. Keimah lawng kan si lai lo, kan dihlak in hin a ruatmi kan si lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun Daniel nun nih hin zei ruangah dah a kan cawnpiak? Daniel nun hi zei ruangah dah cawn a tlak tiah cun zungzal in mit aumi, zungzal cuanh buin zungzal he ai pehtlaimi mit au a thiammi pa a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zungzal he ai pehtlaimi mit au a thiammi ti te he kan cawng ve lai. Nihin ah cawntlak Daniel nun kan ti tikah hin pakhat te lawng a kan cawnpiak ko. Cucu zeidah si tiah cun zungzal he ai pehtlaimi mit na au ma au lo ti kha si. Kei cu Daniel nih a ti, kei cu zungzal he ai pehtlaimi mit ka au. Cucaah cun ka tonmi thil kip, ka tuahmi thil kip, ka ruahmi thil kip khi zungzal he ai pehtlaimi a si caah pakhatnak ah cungnung bik zungzal a neitu cungnung bik Pathian a si. Pahnihnak ah kei a sal, kei a vessel, kei a instrument, kei a tool pakhat i a ka hman vemi ka si ti kha zungzal he ai pehmi cawnnak a kan pekmi cu a si. Le cucaah cun Daniel nun hi a caancaan ah uar a um ngai, a caancaan ah cun ṭih zong a nung ngai. Nangmah te i cawn na timh ahcun Daniel nun hi ṭih a nung ngai. Mah tein zulh kan i timh ahcun Daniel nun hi ṭih a nung ngai. Duh a nung fawn lo, uar a um fawn lo, a har tuk fawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah nun in bia a kan chimh i Thiang Thlarau nih a kan bawmh tikah aw Daniel nun zong hi zungzal he ai pehtlaimi mit au a si tikah hin zeitindah ka mit ka au ve lai ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun pakhatnak ah ka chim duhmi cu Daniel nun nih zungzal mit au a kan chimh. Cute cu kan dongh tiang si ko lai. Kha pakhat te kha a kan cawnpiak. Nihin ah a kan sawmmi cu zungzal mit na au maw au lo. Na mit au, na khuatuak, na tannak, na nunnak hi zungzal he ai pehtlai in khua na tuak maw asiloah nikhat caan ma na tuak maw, nihnih ca lawng ma na tuah maw, zarhkhat ca lawng ma na tuah maw, asiloah kumkhat ca lawng ma na tuah maw ti kha bia kan i hal hrimhrim ding a si. Daniel nih a kan chimhmi tu cu zungzal in ai pehtlaimi mit nan au lai a ti. Daniel kong kan ruah tikah Daniel kong kan ruah tikah hin Daniel cauk a cauk pi hi kan hei hmuh si ko. Hi Daniel zong hi a rel lomi kan um sual men lai. Cu hlan zong ah Daniel kong kan theih a relmi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw a rel rih lomi kan um ahcun nan kut cu kan thlir tan hna lo dah. A rel lomi kan um sual ahcun Daniel hi a hramthok an dongh tiang kan rel lai. Tu zarh hrimhrim ah homework kan pek hna. Bawipa hna tlak ahcun hmaizarh ah kan hal ṭhan hna lai. Zeicahtiah cun Daniel tuchun i ka chimmi hi a tawite si i sihmanhsehlaw Daniel cauk na va rel tikah khakha aan bawmtu thil pakhat te khi si ve seh ti ka duh bia si. Cacun Daniel cauk hi Daniel hi aho nih dah ṭial? Prophet Daniel timi pa Jehoiakim Judah siangpahrang Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar le a ralkap hna nih an tlaih i sal i an kalpi BC 605 lio hrawng ah khan an rak kalpi vemi tlangval no a si. An kalpi lio ah hin scholar pawl nih an kan chimh tikah kum 15 hrawng a si lai tiah an ruah. Hika i tlangbawi siangpahrang hrawnghrang he ai pehtlaimi a si ve caah khan mithiam misang dirhmun in an hmuh vemi a rak si caah Daniel hi Babylon an phanh tikah hin a hawile pathum he cun tlangval a dangdang pawl he Babylon siangpahrang nih kum thum chung training a pekmi hna an si. Babylon siangpahrang hi a fim ve nak cu Judah saltang pawl kha a nehsawh hna lo. Anmah hi bochan tlak an si. Anmah hi conghramh tlak an si. Hehchet tiah kan training hna ahcun kan ram kan miphun caah an ṭhahnem lai ti kha a rak fiang. A dang tlangval pawl ruahchannak ti hi an zoh tik hna i a fim lai, a ṭhawng lai, a thiam lai an timi hna kha tampi sorry, tampi an auhmi hna kha a si. Le cucu Daniel a dirhmun a si. Sihmanhsehlaw kum 70 chung Babylon sal i an tan kum in kum 70 chung tiang kha Darius siangpahrang tiang kha Daniel hi an pawng an kam ah siangpahrang pawng kam ah ai hermi ram uknak ah bochanmi cawlcanghnak ah ai tel pengmi pa a rak si. Le hi tuak ulaw kum khat kum hnih ah hin deacon hna kan ṭuan, upa hna kan ṭuan, kan nih Khrihfabu hna cu kum hnih si i cun kan hei in thim ṭhan hna le kum li hrawng kan ṭuan i sihmanhsehlaw kan ṭuan lo hnu khi i telnak in i tel lo caan a tam deuh. Ministry kan ṭuannak, kan cawlcanghnak khi. Sinain Daniel nunnak ka zoh tikah hin kum 70 chung hi ai tel. Kum 70 chung hi Pathian nih kha Babylon sal an tannak ah a hmanmi pa a cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa caah i hman duhnak timi hi a rak biapi tuknak kha fiang tein Daniel nun ah hin a lang. A si ah zeidah kan i dannak, zeidah Daniel sinin kan cawn lai ti ahcun Daniel cu a khuacuanhnak kha zungzal he ai peh pengmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zungzal i a ummi pa, zungzal in zeizong te fimnak, thiamnak, hngalhnak a pemi pa kha a hram ai bunh. Nebuchadnezzar siangpahrang hei ti bantuk, an ralbawi ngan hei ti bantuk, asiloah Judah siangpahrang Jehoiakim te pawl sal i an tlaihmi hna hmai zoh in a nung lo. Anih a nunmi cu a sannak cu cungnung bik Pathian vancung ah khin a ti. A van chimmi kha 28 ah khan vancung ah khin biathli a phuang khotu Pathian pakhat a um ee a ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vancung ah khin biathli a phuang khotu Pathian a um a ti. Aho hmai ah dah a chim? Nebuchadnezzar siangpahrang hmai ah a chim. Nebuchadnezzar siangpahrang te hna hi anmah chan ahcun a mak tukmi an si cu. Mi tampi cu pastor hmai hmanh ah hin dawh bia kan chim ngam lo cu. Zei pipa kan va si lo nain mu ti kan cal hi maw nan nan uar lo deuh hnga si maw, nan ṭih maw si hnga? Kan muisam na hi nan ṭih maw si hnga, asilo a huham khi nan zah si hnga maw? Pastor chawnh hna hi a ngamh lomi tampi kan um. Sihmanhsehlaw Pathian min taktak in Pathian min taktak nai tlaih kai tlaih ahcun aho hmanh chawnh ngam lo ding um lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih ralṭhatnak kan pe ko seh. Kan chawnhmi hna khi kan nek hna si lo cu. Kan upat hna i a herhmi kan chawnhmi hna tu khi a rak si ee. Kan pehtlaihnak hna tu khi a rak si ee. Nizan ah ABCGI hika hin board pawl minung pakul hrawng retreat an hong tuah. Annih retreat cu a mak ngai ti. Kannih cu khi a ka kip ah khan retreat cu kan va kal le kan biakinn i a hlat khawh chung hlat kha kan i thim le annih cu an ra le kan biakinn ah retreat an hong tuah ai. Ka va kal sual lo an GS pa nih kan pastor pastor a van ka ti la van ka tlaih le an an zapi hma ah khan introduce hna van ka tuah i hi pa hi hi ka i senior pastor a si nan theih ding ah hi ti pawl kha hei ti le ka nih khat te kha lawmhnak ka hei chim ve le a sullam cu zeidah a si kan GS pa hna kha mi ngam ngai ding in khan an um mi tampi cu ngamh lo ding hna in kan va um pah caah si kho men a sullam cu zeidah a si Pathian fale hna nih cun mi zei paoh hi ṭih lo tein kan pehtlaih hna ding si. Kan biachim ai dang cio lai i kan chimmi zong cu ai dang cio lai nain kan thinlung hrimhrim ah Pathian fa ka si i Pathian fa nih cun mi zeihmanh ṭih ding a si lai lo. Upatnak te le dawtnak te le toidornak te hi tun ka pehtlaih lai timi te hi Daniel nih a kan cawnpiakmi a si. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Nebuchadnezzar siseh, a tlangchuak pa siseh, bia a va hal hna, a va ruah hna. Bia a chim. Amah amah hmaika te ah, an hmaika te ah a duhmi te kha a chim. A bia khi zei he dah ai peh ti ahcun zungzal mit au he ai pehmi si. Zungzal i a nungmi Pathian he ai peh bakmi si. Daniel bia khi chapter 1 in a ngan pakhat in a ngan a dongh tiang khi va rel hmanh u. A biachim a holh rel a umtu vialte khi Pathian he ai pehmi si. Pathian pehtlaihnak he Pathian fa a sinak, Pathian minung a sinak, Pathian ai bochannak he pehtlaih nak a neitu pa a si. Bawipa min thangṭhat siseh. Kannih zong hi cucu kan si hrimhrim a hau. Nangmah le keimah zong hi kan si hrimhrim a hau. Mi pakhat kan zoh hna, kan hmuh hna ah khin amah sinin khin zeidah ka cawn lai ti hi kan ruah hrimhrim a hau. A bikin biakinn i na rat tikah hin, kan rat tikah hin aho sinin dah thlarau lei thil ka cawn lai ti hi nan i ruah hrimhrim a hau. Zeidang thil kha ruat hlah u, biakinn hrimhrim in nan rat ahcun zeidang thil khi ruat hlah u. Mah le area cio in a leng ahcun a si men lai nain biakinn in a rat ahcun Pathian mi fa hna sinin hin Pathian mi fa hna sinin anih nu anih pa sinin hin zeidah ka cawn lai ti hi kan ruah hrimhrim a hau. Cuti te i na ruah i na cawn peng ahcun na ṭhangcho hrimhrim lai thlarau lei ah. A cu si lo i thil dang thil dang negative sei in na um peng i na lawi tik zongah phunzai pah he atu chun kan i pumh cu cu a khai a ti negative sei i na um peng ahcun na ṭhang hrimhrim lai lo. Aan lawmhpitu cu pakhat pa a um ve. A si khe cu a van ti lai le na lung a tling tuk lai. A si khe ca nan pastor pa ca si si lo ca nan thawngṭha chim ca si si lo ca nan program ca si si lo ca nan hlasak hna ca si si lo ca hlasak hmanh kan thiam lo ca kan thiam lo mi lawng do he chat tiah an thim cu a ti bantuk hrawng hrang na van ti ahcun tiah na puthing nih na kut thang pian benh lai le khat dawh si cu nan nih Khrihfabu cu khakha cheu dawh si cu an nih pawl cu cawn awk tlak pakhat hmanh um lo cu an ti tikah khan maw amen va pe lai ci. Bawipa biakinn thiang na rat hrimhrim ahcun aho sinin dah thlarau lei ka cawn lai ti kha nangmah he nai ziak lomi zong si men lai ziak lomi cu kan nei cio cu te biachim holh rel hmanh hi kan ziak deuhmi le ziak lo deuhmi um cu ani biachim cu kan ha a pil lo e ti kan timi a tampi cu sihmanhsehlaw khi zong in khin thlarau nih cawnpiaknak an tuah lai. Biakinn rat a ṭhatnak cu khakha si e u le nau hna. Biakinn hna i pumh kan huam lomi hna kan um sual ahcun pumh huam lomi hna kan um sual ahcun thlarau lei cun na ṭhang hrimhrim lai lo. Keimah tein Ka tuah khawh ko na ti lai, na tuah nai sai lo cu. Voikhat voi hnih online bia na na vei mi tham cu an cawn piak kho lo, an cawn kho lo, nai cawn kho fawn lo. A phungchimmi na ngaihmi, an cawlcanghnak na hmuhmi kha na cawng fawn lo. Na cawng lo le na thei fawn lo. A dih bak in khan in hal hna ning law zeihmanh na thei hlei lai lo. Zeicah kan hnu zarh ah ho thawng ṭha chim tiah atu i rami zong hi in hal hna si law nan thei lai lo mi cu tu hi si lo mei. Mi tampi nih cun kan thei lo cu. Nizan ti ni nai meh mi zeidah si in hal hna si la kan thei lo rengreng cu. Philh a hmang tukmi kan si ca dawh hihi zong hi Bawipa nih a kan serpiak cu. A lian ngan tukmi thil hmanh hi a philh kho pengmi kan si ca dawh Bawipa zanriah hna hi keimah philh lonak ca a kan ti piak cu. Ca cun nihin ah hin Daniel nih a kan cawnpiakmi cu a thil tuahmi paoh kha Bawipa he ai pehtlaimi si. Cute cu i lawipi ve. Na hawinu na hawipa hi ka a ṭhumi hna kha na theih lomi an tampi lai. Sihmanhsehlaw anmah sinin khan cawn-awk tlak tampi a um. Thlarau le biakinn i a phanmi hrimhrim cu cawn-awk tlak Pathian fanu fapa lawngte an si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruang dah biakinn thengte ka ti tiah cun khuadang ah cun kan i dang cio cu. Warehouse hna cun phundang, sianginn hna cun phundang, dawr hna cun phundang. Zecaah dawr ah kan i ton tiah cun dawr ah rian herh kan nei cio caah a si. Cucaah cun rian herh neih pah in khan a cawn a har tuk. Warehouse ah zei ah kan i ton tiah cun warehouse ah cun rian kan ṭuan cu rian ṭuan pah i thlarau lei thil i cawn kha a har tuk cu. Sianginn ah zei ruang dah kan i ton? Sianginn i kan i tonnak cu sianginn ah khan cawn awk a dang cawn awk kha kan neih caah khan thlarau kong cawn hna kha a har tuk. Sihmanhsehlaw biakinn cu zeidang ruah ah khan si lo. Pathian kong ruah le cawn bak kha a si caah hin hi hrimhrim hi cu na nunnak ka nunnak ah zakhat ah zakhat in kan i chiah zungzal lai. Amen. Hi ka hmun i na rat tikah hin thlarau lei hlawknak pakhat he na lawi zungzal lai. Philh hmang tukmi kan si caah khan keimah nan ka lawh ahcun vai ṭial u. Tuchun i thawngṭha ka theihmi kai ṭial. Tuchun i hla an sakmi kai ṭial. Tuchun i thla an kan campiakmi kai ṭial. Tuchun i anih nu anih pa nun kai ṭial. Kannih cu cawn kan huam lo cu caan caan ah cun thlarau lei cawn kan huam lo. Ca cun nihin ah hin ca kan duhmi hna cu biakinn hrimhrim ah cun negative lungthin nei hlah. A ping a pang kha ruat hrimhrim hlah. Bawipa nangmah nih ka cawnpiak. Biakinn na biakinn thiang i ka rat tikah hin Bawipa nangmah nih zeidah cawnpiak na ka duhmi timi kha i cawn law i lawipi ko. Na philh sual lai caah khan i ṭial. I ṭial. Bawipa nih kan fianter ko seh. Daniel nih zeidah a kan langhter? Zungzal mit a aumi pa a si. Pathian hi zeitluk in dah a lenh ngan timi khi attribute of God timi khi phun hlei ngan an kan ṭial piak i khi khi hmanthlak hna nan duh sual ah ka ti le ka van ṭial bia a si. Zeicahtiah khi vialte khi chim caan kan nei lem lo. Hmanhsehlaw kan Pathian hi khi bantuk Pathian khi a si. Cucaah cun ri a ngei lomi Pathian a si caah Daniel ai fiang tuk le hi pa lawnglawng hi vancung a ummi Pathian, a lianngan tukmi Pathian, mi vialte a ngeitu Pathian, siangpahrang vialte, uktu vialte a cawi i a thla khotu cu amah lawnglawng a si ti kha fiang tuk in a kan langhter. Cucaah cun amah lawnglawng kha a ruat, amah lawnglawng kha a zoh, amah lawnglawng kha focus a tuah i Pathian lawnglawng hi tukmi Pathian lawnglawng hi zeizong te a si ee. Cucaah cun pei ulanau hna zoh hmanh u. Daniel cu zungzal mit a au caah thlacam ah sehchihnak a nei. Nikhat ah voi thum bak thla a cam. Kum 70 chung rian a ṭuan si ko. Kum 70 chung hi nikhat ah voi thum thla a cam ti ko sih. Hei tuak ve hmanh u. Nikhat ah voi thum in kum 70 chung thla a cam. Bawipa min thangṭhat siseh. Na thlacam nun kha na check peng a hau. Thlarau lei i na na ṭhan na ṭhan lo cun na thlacam nun ah khan a si. Na thlacam nun kha nai check peng lai. Ahohmanh nih kan in check kho lo. Ahohmanh zong nih kan in thei lo. Thla ka cam ko na ti kan in zum dih. Sihmanhsehlaw na cam tak cam tak lo cu nangmah le Bawipa nih an in theih. Cun na puṭhing nih khin a caan caan a van theih ve le a si khe cu na cam ko kha a za ko kha a van in ti le nai lunghmuih kan i lunghmuih ngai le a si lo. I hleng lo tein nikhat ah vei thum tal cu cam ve ko si ca. Amen. Nikhat ah vei thum voikhat cam ah minute 5 Minute 5 cung a luanmi kha cu nanmah thu siseh. Voikhat ah minute 5 an voi thum minute 15. Zingka chun ah zanlei. Thawhka thlacam ai relh lai lo, rawi lai thlacam ai relh lai lo. A dangdang tuk i lakphak tidin lai thla na cam mi ai relh lai lo. Hi hi cu na kun bak lai le na khuk nai bil lai le minute 5 chung bak na cam ve lai. Thlarau lei ah kha atu August nili si Bawipa hna tlak ahcun kum thar tiang ah cuti tein tuah hmanh na ṭhang hrimhrim lai, na ṭhang hrimhrim lai. Ka nolh ṭhan lai, na ṭhang hrimhrim lai. Thlarau lei ṭhan na duh maw? Nan kut thlir man u thlir tiah a ti ning law nan thlir vial lai. Ṭhan na duh taktak ahcun nikhat ah vei thum minute 5 5 5 in minute 15 Daniel bantukin thla va cam hmanh. Zei ruangah dah Kha vuanci pa nih khan thla a cam he. Vuanci choh pa nih khan thla a cam he. Bawi ngan tuk tuk si cu bawi ngan tuk keimah nih thla ka cam a ti cu. Bawi ngan tuk tiah an ruah le an kut tangah khan governor 120 an um le cu cungah cun minung pathum an um le pathum lakah cun Daniel cu ai tel le cu cu cungah cun siangpahrang pa lawng kha a tang le Cu tluk i bawi nganpi nih cun a khup ai bil le nikhat ah voi thum thla cam. Zeicah? Minung nih cun bawi ngan tuk tiah kan ruat nain amah le amah ai ruat lo. Amah le mah a hmuhmi cu a lian ngan tukmi Pathian lawnglawng kha a hmuh. Hallelujah! Hallelujah! Amah nih ai hmuhmi cu a lian ngan tukmi Pathian lawng kha ai hmuh caah khan Pathian hmaika ah ṭuang i i bolh kha zei ah a rel lo, a poi ah a chia lo. Khup i bil kha a poi ah a chia lo. Nen cawk lak i bual i Bawipa tiah ti kha a zei ah a poi lo. A poi hrimhrim ah a chia lo. Cucaah cun cu bantuk te cu Daniel nih a kan cawnpiak. Na mit au kha zungzal na sehchih i zungzal nun na cuanh khawh a si ahcun ti. Amah hmaika i kun kha nai nautat hrimhrim lai. Daniel cu zungzal mit au ca cawhmeh in a nung lo. Ai cawhmeh bak lo anih cu. Cawhmeh hi ṭih a nung tuk atu ah hin. Kan ram zong ah hin ṭih a nung tuk. Kan Kawlram zong ah, kan Lairam zong ah ṭih a nung tuk. American ram zong ah ṭih ṭih a nung tuk. Khrihfa nun hrimhrim ah cun cawhmeh i nun hi ṭih a nung tuk. Cawhmeh nun kan timi cu nan theih dih, kan theih dih. Hi ka lei ah Satan thil i tlaih i hi ka lei ah Bawipa i tlaih phun. Kan kut kan kut nih i tlaihmi kha ai khat lo. Hi ka lei tlaihmi le hi ka lei tlaihmi ai dang. Na duh le hi ka lei ah na tlaih, na duh le hi ka lei ah nai ṭhial, na duh le hi ka lei ah nai ṭhial. Cawhmeh ruk in kan um kha. Jehoshaphat hi a minthang ngaimi siangpahrang a si. Minthang ngai siangpahrang a si. Sihmanhsehlaw profet Jehu nih a mawhchiatnak cu Pathian nih miṭhalo tiah a ruahmi Ahab he nai komh pengmi hi a ti. Pathian nih miṭhalo tiah a ruahmi Ahab he nai komh pengmi hi a ti. Nihin ah hin Jehoshaphat bantukin nangmah le keimah zong hi a kan ti ve cu. Pathian nih thil ṭhalo a timi na cawhmehmi peng hi ka khuaruah na her e a kan ti. Nikhat cu CEBC derthawmnak hi ka ṭial ciammam le ka lungrawh ning hi khuaruahhar si. Kan derthawmnak ka ṭial lo a tam tuk ka ṭial khawh te aw. Amak kho tu a chim cu ka chim lai lo mu nan duh le ka hal te. CEBC hi a ṭhawng ngai phun ah kan i ruah le Pathian mah kan ṭhawng le sai lo. Kan ṭhawn lonak hi a tam tuk ning hi khuaruahhar si. Sihmanhsehlaw cucu Bawipa sin kan pek chung paoh cu Bawipa ai lawm. Nan ṭhawn ṭhawn lo ah hin ka buai lo ee, keimah nan ka kawl le kawl lo hi a si ee ti. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh u le nau hna. Cucaah cun Daniel nih a kan cawnpiakmi cu CEBC pawl, pumpak pawl, chungkhar pawl cawhmen nung hlah u. Kei cu cawhmen ka nung lo cu zeicah Pathian kha a lianngan tukmi Pathian zungzal i a kan dirkamhtu Pathian kha dawh ka, ka zoh peng cu a ti. Cucu kannih zong nih kan zoh peng kha a biapi tuk. Cu ti kan zoh deuhdeuh paoh ah kan cawhmeh nun hi tlau deuh lai. Amah issue pakhat maw, item pakhat maw, pakhat hnu pakhat in na chungkhar lawng na zoh ahcun, na Khrihfabu lawng na zoh ahcun, nangmah pumpak lawng thlalang bi i ngang ko in na dir peng ahcun, nai cawhmeh nang kha a rang tuk lai. Cawhmehnak ding ah khan a lam a tam tuk u le nau hna. Sihmanhsehlaw a lianngan tukmi Pathian kha na zoh peng i Pathian, Bawipa, nangmah pei vancung ah a ummi biathli vialte theitu kan Pathian na si ti nai fian peng ahcun kha kai nangmah te na ṭhut lio zongah aan hngaltu Pathian cu amah lawnglawng si caah khan cu nun te cu Daniel nih a kan cawnpiak mi si. Cawhmeh in nung hlah u a ti. Donghnak ah Daniel cu zungzal mit a au caah harnak a ṭih lo. Kan theih lengmang mi cu kan ngakchia tein zeidah a si? Daniel cu chiandeih thong an thlak. A ruah hmanh khi kei cu ka ruat ngam bak lo. A ruah zong ka ruat kho lo. Hei tlakter ning law, ah, a mak kho taktak. Sinan Daniel hi a hmanthlak nan hmuh cio lai si kaw chiandeih le Daniel hmanthlak khi va zoh te hmanh u law an suaimi khi sullam a neimi pakhat cu chiandeih kha a zoh hna lo Daniel nih khan a zohmi cu cunglei a zohmi cu thlalang awng in a rami ceunak a sullam an, an langhtermi cu Pathian kha a focus peng. Chiandeih thong i a tlak zongah khan Pathian kha a zoh peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan harnak vialte kan kan tonmi vialte ah hin amah khi zoh loin Bawipa kan zoh ding kha Daniel nih a kan cawnpiakmi si. Zecaah anih cu a mit hrimhrim kha zungzal in zungzal lei ah khan a mit a aumi pa a si caah kha nunnak te kha a kan chimh i kha nunnak tein khan nung ko a kan ti tikah hin chiandeih thong tak ah tlami kan si lai lo nain kha bantuk kha a tongmi lawngte kan si ve. Na lamthluan ah hin harnak tampi um lai. Na lamthluan ah hin challenge tuahtu thil tampi um lai. Pressure tampi aan pemi hna um lai. Kha vialte kha amah kha zoh loin Bawipa tu kha zoh usih. Kan harnak kha zoh loin Bawipa tu kha zoh usih. Kan sining vialte kha hika pakhat hnu pakhat i i chingchiah loin Bawipa sin tu ah pe usih. Cucu Daniel nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ah kan ram kong chim lengmang hau. Kan ram kong ah harnak tampi kan tong. Ral khi van i zamter ve hmanh u a har lai ning khi. Thantlang hrawng Halkha hrawng i duhnung te a ummi pawl kha khuatelei ah i zamter hmanh u. A ki kam ah i zamter hmanh u. A va hmumi tampi nan um cang si kaw, zeitluk in dah an thinlung an sining ah a har lai ti a fiang tuk. Ka ṭhut hmun in hin ka tuak lengmang le ka tuak kho lo kei cu. Kha bantuk dirhmun i an dirnak dirhmun ah hin zeidah kan tuah piak khawh hna? Kan chaw kan va tlawmpal tete kan cheuhmi hna dongcat lo tein cheu peng ko hna usih. Sinain a muru bik cu zeidah a si? Kan Pathian sinah ap peng ko hna usih. Hallelujah. Kan Pathian sinah ap hna usih. Kan Pathian hi zoh peng usih. Kan Pathian hi focus peng usih law Bawipa kan miphun hi na kut ah kan pek hi aw. Bawipa kan ram hi na kut ah kan pek hi aw. Bawipa kan Khrihfabu hi na kut ah kan pek hi aw. Nangmah ta an si hi aw tiah kan au lengmang kha a rak biapi tukmi si. Kan palh sual lo ding tu cu thlacamnak le a dang thil cawlcanghnak hi ai tlukmi an si lo ti kan theih hau. A caan caan ahcun kan i palh sual tawn le thlacam lawng nan ti lengmang le thlacam lawng si lo eh. A si lo, thlacam lawng kan ti lo. Sihmanhsehlaw thlacam timi cu Pathian a lianngan tukmi Pathian i i pehnak bak a si caah khin a ho he hmanh zong cuaithlai khawhmi a si lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan chaw kan peknak, kan sining kan peknak, kan zeizong te i kan i peknak vialte cu a hnuzul an si. Pathian sin i focus kan tuah i Bawipa tiah kan aumi kha a biapi. Cucu Daniel nih a kan cawnpiakmi si. Nebuchadnezzar te pawl zong kha Pathian hmai ahcun an hme tuk ti kha ai fiang tuk. An harnak, an ram harnak, sal an tannak vialte zong kha Pathian hmaika cun thil hme tuk a si ti kha ai fiang tuk. Cucaah cun zungzal nunnak sining ah biatak te i mit a aumi te hi Daniel khuaruahhar a sinak, cawntlak a sinak cu a si. Ule nau hna cucu nihin ah Daniel hmangin Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Kei zong a ka cawnpiak, nang zong an cawnpiak ve. Pakhat te tal nai lak i practice na tuah i na nun ve ahcun hlawknak a um hrimhrim ko lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.